Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Babeh. Iya. Ulu ulu, kenapa wajah babeh teh meni cemberut begitu? Gua lagi males cerita, Di. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, silakan masuk, Bang. Iya, makasih. Silakan. Mau kemana? Mau ke rumah teman, Pak. Oh, iya. Oh, iya. Mbak Isa gimana? Ya, begitulah, Pak. Pur, tempat lo kena paku sama tukang tambal bannya deket kagak? Nggak tahu, Jak. Tapi yang jelas gue dorong motor itu sampai keringetan. Gue yakin, Pur. Lo kena ranjau paku. Yang naruh tuh paku itu tukang tambal ban itu sendiri. Nah kan orang kena nih, nambal bannya di dia. Masya Allah, Jak. Kamu teh gak boleh nuduh sembarangan dulu atuh, Jak. Kata bapak saya, kalau mau nuduh itu harus ada bukti-bukti. Kalau nggak ada bukti, itu fitnah namanya. Wah, lagi komplit. Es dawet dulu dong, cuy. Gue mau ngojek. Saya juga. Berangkat. Gue juga. Ngopi, Pak Odi? Iya, tapi nanti. Kok nanti? Nunggu Tisna dulu ah. Ya, tiba mau ngopi doang pakai nungguin si Tisna. Ya kalau Tisna nggak datang, siapa yang mau bayar? Kalau si Tisna datang, itu tinggal bayar. Kalau Pak Odi sekarang tinggal ngopi doang. Oh begitu. Ya iya. Sok atuh bikin satu kopinya. Beres. Alhamdulillah. Kasihan Pur, Pak. Kenapa sih Mas Pur? Ban motornya kena paku, kata ojak. Namanya ranjau paku. Ranjau? Iya, Pak. Ah, gini Pak. Maksudnya pakunya disebar di jalan. Biar kalau kena ban motor, bannya bocor. Nah, yang nyebarnya teh tukang tambal ban. Jadi kalau ada motor yang lewat, terus kena bannya, bannya bocor. Terus ditambal, ditambalnya di tukang tambal ban yang nyebar paku tadi. Gitu? Iya gitu. Masa? Ah, si bapak mah. Oh. Teriak dong. Kenapa lu, Dok? Saya lagi pusing. Istri saya minta dibelikan TV baru. Emang TV lo kenapa? Itu loh, Dad. Warnanya udah agak luntur gitu. Terus agak susah nangkep siarannya. Wah, udah mesti diganti tuh, Dok. Ya makanya istri saya minta dibelikan TV baru. Ya beliin dong. Ya uangnya mana? Ah, lu, bini lu yang minta TV baru, kenapa jadi minta duitnya ke gua? Bang, beli bubur satu, Bang. Makan di sini apa dibungkus? Bungkus, Bang. Oke, tunggu ya. Ya. Ntar lu mau pindah kontrakan di mana, Tis? Eluh, eluh. Kamu pindah kontrakan? Kenapa nggak cerita sama bapak, Tis? Terus kenapa kamu teh pindah? Katanya mau ada pembangunan jalan, Pak. Terus kontrakan kena gusur. Kata siapa, Tis? Kata ojak. Bener tuh, Pak. Kalau begitu kamu cepet-cepet cari kontrakan baru, Tis. Iya, Pak. Terus kemana? Nggak tahu, Pak. Kan kontrakannya juga belum dicari. Iya. Ini, Dek. Wah, gede amat uangnya. Kagak ada yang kecil. Nggak ada bang. Bro, tukerin dong. Nggak ada. Kas, tukerin. Sama, gue juga kagak. Ya, Dek, nggak ada kembaliannya. Ya masa nggak dikembaliin bang? Assalamualaikum Pak Ji. Assalamualaikum. Assalamualaikum Pak Ji. Sendirian aja, John. Awah. Nah, lumayan ya, Cak. Halo, Jack. Iya, Kemana? Rawa Bebek 14 ya. Saya ngojek dulu ya. Ayo, Neng. Neng. Berangkat. Beli es dawet aku dong, cuy. Oke. Bang, beli es dawet. Masa kalah sama anak kecil? Yang kecil aja beli dawet, yang tua enggak. Cekat, cekat, cekakak. Oh, emangnya lu udah dapat giliran berangkat tahun ini? Oh. Syukur dah kalau begitu mah. Gua ya entar-entaran aja dah. Iya. Udah. Waalaikumsalam. Surti, Nggih, Be. bikinin gua kopi. Loh, kan itu udah. Piye to, Be? Udah habis. Nggih, Be. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Babeh. Ulu ulu, kenapa wajah Babeh teh meni cemberut begitu? Gua lagi males cerita, Di. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, silakan masuk, Bang. Iya, makasih. Silakan duduk, Bang. Tat, tolong bikinin teh buat Om Herman. Iya, Mak. Sebentar ya, Bang. Ini kopinya, Be. Iya, makasih. Pak Odi mau ngopi juga. Makasih nggak usah Mbak Surti, baru aja minum kopi di warung Mang Salim. Oh, nggih. Ini Odi mau nanya aja nih. Kontrakan di Babe masih ada yang kosong nggak? Masih ada. Buat siapa? Gue dengar si Rojali saudara lo tahun ini mau naik haji. Iya.